belai kino kha khamani sini Kogrong Media Forum ni khoroksa adong Kanchanpur ni khoroksa susuk koktoma thumnai cintaku romen bini nukungni borok no jeng salkabangma salisigono sak khamia biaba obahai asumsa ngana mia bo koksai tongo tini bo koksai tongo asumsa oxygen level komung thangoni bagi langma sasolang jaka bini bagi jeng all triba Kogrong Media Forum kha khamjak tai obahai jora hamia jorawo ba tam huni kok sasinai tobe bini belai kheno sung to yagini sibin seman tongo bisi balok ya ko bukayung tija zamani abani yagolo haino hai bini nukungni nok ni borok bo thangjao ka tabok bosa class 9 ni pori tongo chini koktoma thunerok ni langmao ahaino se chini kono security grey na kono beton kaham mama jorao nok ni borok no seven security rana ni bagai jeman sak sai tok jaka cinta ku romen dil logyo sung tong humbano serokom sai jo khaimanya sung wasa motara ya ko plus cin Kogrong Media rok ni obostha to galai no sugya abno buya sana bo sai bo sugo mai to phano omahai tangthung obahai lukro bonani ning thung thinango tai cini je kok thumai rok ni lukungo kaham treng jasik mansak tonglai tongnani abro diai jao tomchung kaito rokbo tai takuk romen ni nukungo bahino kaito naiklaitung ishor naiklaitung jate khakchangma manai tabuk chini bukuk onidariang ronibo kola khakchangma manthung asunu pokma sajabo omhai jora hamiao asunu situng